O tiempo d' 'e Giacobbe. Nu centenaro 'e cape senza cuollo, cadute 'mmiez' 'a piazza d' 'o mercato, pe ce levà tutt' 'e catene 'a cuollo a chi ce aveva sempe scamazzato. So' ducient'anne ca donna Leonora, 'nzieme a Pagano e a don Gennaro Serra, mo ca sta 'ncielo sta aspettanno ancora nu poco 'e libertà pe chesta terra, pe chesta terra 'e tutte e de nisciuno, addò ce azzuppa chi nun è de ccà, addò ll'arraggio e 'o ffuoco d' 'e cannune hanno sputato sangue e dignità. 'A libertà! Che suonno, che puisia, pe chi purtate 'ncopp' 'a na carretta comme si avesse jastemmato a Dio, ha perzo 'a capa soja sotto a n'accetta. O tiempo d' 'e Giacobbe fuje nu suonno, nu suonno accumminciato e mai fernuto. Ogge è tutta apparenza ca annasconne sta luce 'mpietto a nuje ca nun se stuta.